Builane tirpara hasteni jotto tipra sanona hamba tachi ba yaparo noro jotono kaham kurung tone ani bidono naidi sama saya judi tong hakwa ba nona ano map khlai rezati Nlft ni Hastepa sar Prasonjit debormano kok thasa sanamusung kha angbu nono norong je silai tiyui soba khlaimani tipra sani sadini bagui asik bosor norong bolongo sanani jora masaya thunani jora mathuya asik kosto kha khlaibo tobo si tipra sa ni bagui kaham khlai sadin manjalia asik bosor silai ti joba khaibo thnyai boroba thikya kathang tongnai ba tongkha bese chichini tipra saro borok kaham ba thikya tobo bogwani kirpai bogwani ashibad bai nerba kaham kurung thya ba hui phaya jaka abagnyo bolongo tongoi silai ti joba khlaibe tipra sani kunu develop liya kunu tipra sadinu malia hni norok ta se silai joma rinai ki philip hebe jaka nor hasaka basi tongmani bagai belake hambai maru norong no kathang tongmani bagai ini norong cylinder kha kaisa kok sanani sujuk subidar mankha abo se norong no kok sanani hinsan subida rid mani jora wala ningle Bobargra no se tipra satute inginyai kok borong maya aboni jawab mare nai hene ning se chiri khogui sasa jongshu ke abo luku tam hinchina norok ti borok se Bobargra ni badyo tawishi kok sanani hini himala Bobargra se norok se hamya sa jongshu ke abo bahiki sana kotor borok kotono tongu norok ba agi presiden kotono tongu tabu kotor kotono taw taka mukho montiri ba chinoro yang mili tongu shu norok bai baksa ninibi sipai shanti over sobar tongnai rok borong khatam khatongja khana tabuk borong ngai ba cylinder kha pa kya mungsabu maya mungsabu ingya toling no nugui khazuk to khanu nugui khazuk ngui tongja na bli bihik be sabai tongui seibo kes da pa kya paya asom sada kes tong hiro mui tlang jang no sa tuti ning tuti bihik be sabai tong tuti phara sukuri jana borok ningla agibo kotor tabo bo kotor tai be sugui thangbo chi kon borok kala ta bi chi kono tai bi chi tai be klego hekai norok ti borok nona kok thase sayu khana ron Bobargra kok borok maya aboni joba mar nani humni himano alo sai khana wan nono nini besala tabuk porikha pora lekha pore wei nini besala America wo sakiri mankha hekai nini nisala upojok tongai nyai Londoni buribe kajaka hekai Londoni buribe kajaka nijini besala ka borong kani kaja gainyai besa masa engkha hekai America wona matongo London matongo hekai asrai ba ang kokborok se sanai ni bohok bikin ongkho ka jabo sanai bupa tongma se America wo buma tongma se London kai hindi ingraji kong boba sanai ta hekaba ani tirpura deso debrama deso faibere faibur ba boba ani english ba dado humpanya ta ano ba ga apur bang ani sugno hni ang saimane chungu ani english ba dado ta hndei ani hindi ba kokta sadi kokborok sadi ni yang ani sungnang joli na bo इंराजी kok phane sateng bo hindi kok phane sateng tamil basa phane sateng tobo to bani dadu ble tobo to bana thagu humble hekai Bobargra tini asai mase buma bufa Bobargra na asai man mase London no Delhi wo hekaba Delhi wo ba kokborok solia ba bo इंराजी hindi ne sanai ta bo इंराजी hindi Bobargra samale tam bini dusungbe Bobargra इंराजी samani hindi samano जोंसो बुजिया जोंबा बता मोनहै साखा बुजिwi kokborok hakene sma bujinanya musungta norokse bujinai ba इंराजी bujinai hindi norokse जोंनो बा साइ खनाना नांगले Bobargra hai hnu ne ता थाजा kong no साबानो norok te hinai nyungnai rok norok no bujongnai krikya bo borok
너럭 또 제 무슨 때, 제 자작 때, 제 너럭 등때 너럭 등의 좀 뭐냐. 아르와샤하이, 아르와샤하이. 제 그릉로 홍까이 켈라 등고 레카포라 그나로 까바 라스니티 켈라 등. 제 레카포라 그나노니 제 무슨 때. 생카버 탕라요 아르와샤 루브루 아르와샤 루브루 보로보사네 보로보사야. 당신이 탕라이버 생카때 구수 빨래리야. 버브 사원에 하이, 버브 사원에 하이, 매방 너, 코가 그때 샤워, 탕가 빌려 매방도 타목이만 양고, 니지카 빌려 버러브 사나이 버러사야니, 솔 바박래 카리 탕라유. 자사 너롱나 아사이, 가방 버롱는 쓴 동자우, 해가이, 떨링 파냐이, 똥마노, 떨링 로무이, Telang tangka tong manang ka tok sarok ba cere merek boro tunai boro sanai tok sarok bang la jakna ble nero koto rok se arwasya thang ga jing la boro thanai cha o jono sadron rok le abro khno sinda khlailia saksang ni sinda khlaile kya ang kotor sanai ang rang khanai ang nok kusuk tongnai asik simi danoni heka ba norong singno ba football thingta 저또는 함야 사나니 tan야 개번한 함야 사나니 tan야 저문까 함 사나니 타야 안또 꾸는 사시야 할배는 너는 살 프로선짓 데버마 하스테파 너너 사자왕 약줄 클라뇨 무바그라노 kokborok aboni jawab marna hini himakal abulang kisah salah saja saya tokan maaf kladi sarano ang asuk sanyo ani bidunu matak di sini jotte tibrasana kam kereng tengti jotte tibrasana ayuk lokti hambai